untuk tameurumpok ngon gobnyan, tujuan untuk jroh. Nyang pertama. Nyang keudua, bila memang berarti jih hana cit solusi nyan, maka na solusi laén secara legal cit nyang akan tapeujak, dan sebisa mungkin, namun hana mungkin tasampaikan lam koma. Hanya untuk tadong-dong mantong ka dikirém awaknyan. Geutanyoe watée ureuëng Aceh beusadar, Allah ka geupeudeuh gobnyan salah. Cukup le ka geupeudeuh lé Allah gobnyan salah. Jadi beusadar geutanyoe ureuëng Aceh jinoe. Bék lé bangai-bangai lé, bék lé peutimang bangai lé nah. Droe Kong Tuba, tapi meunan pahami bacut. Tanyoe pun dalam kesalahan. Pakon tabiarkan, pakon terbiarkan nyan. Kan ujian tu tanyoe sama-sama inoe. Adilah mahai nyoe nyang bagian di ibadah tanyoe sebenarnya jih. Tolong jeuet pahami bersama tanyoe. Dak jeuet talakukan nyoe perantara lembaga. Nyang sementara nyoe nyang kana di peubuet nyoe condong kepada tuduhan, condong kepada tidak puasan. Jadi kadang memang tatuduh dasar kebencian. Memang teungoh masa ureuëng Aceh, ureuëng teungoh yo nah. Nyo, nyo, nyo. Jantong ureuëng Aceh hana kong-kong lé, kon lagée ureuëng jameun. Meunyoe ureuëng jameun, ureuëng tem, ureuëng peubuet, ureuëng beutôi. Untuk tameurumpok ngon gobnyan, tujuan untuk jroh. Nyang pertama. Nyang keudua, bila memang berarti jih hana cit solusi nyan, maka na solusi laén secara legal cit nyang akan tapeujak, dan sebisa mungkin, namun hana mungkin tasampaikan lam komal nyoe. Meunan, teurimong geunaséh Adun. Beutôi, Bang Cikgu, lagée nyan lah. Meuseuti kan memang ureuëng droeneuh nak meurumpok, harus na nyang pertama lé kan ureuëng tangan kanan daripada Pak Wali Nanggroe. Jadi, secara detail tanyoe tapeugah haba menyampaikan, yaitu perwakilan dari rakyat untuk ukeue kiban cara ka meunan lé hasil dari pembicaraan ureuëng droeneuh baru neuserukan kepada rakyat. Jadi meupeue rakyat nyoe? Nyang lagée nyoe kan lagée tapeugah bilom hana habéh-habéh episod. Nyang na tameukab dari uroe-uroe nyoe meunan Teungku meunurot lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yo, yo. Warahmatullahi wabarakatuh. Bacut na bak lôn Teungku-teungku TikTok. Izin bacut. Di lembaga wali ka tertera saat nyoe memang deuh memang walaupun hana diucapkan nyang ka bermakna kudeta. Dikudetakan wali nyang sesungguh jih. Ka deuh kan memang. Ka berani diungkapkan bahwa ilantik droe jih. Nah, dalam hal nyan, lembaga wali kan na kelembagaan seulah jih. Nyan langsung nyan minim trok bak teumpat nyan. Lôn kalon, memang ka lheueh cuba-cuba, baroe pih ka lheueh nyang na diusir. Abak kamoe hana meupeugah meujak aju. Nah, makanya leubeh jroh tanyoe tatamong peurantara kelembagaan. Keunan ulama-ulama, soe nan ulama-ulama nyang tertera nyan, tajak bak beliau nyan dan termasuk akademisi na cit na lôn kalon jadi kawan, tatamong rot nan. Nyoe langsung memang bermasalah lôn kalon. Lôn Teungku mungkin awak droe mungkin hana kureueng teupeue hanya hana tapeugah kiban ma. Nyang hai meutalub that. Nyan kali ploh lhèe geuh ka. Nyan leubut lub that. Reunyoe deh. Nah, jadi leubeh beudôh kebijakan tanyoe bersama. Tajak daripada kelembagaan wali nyang keudroe. Dari ulama, na cendekiawan inan tajak. Tameureumbuk soe-soe nyang beurani jak lam hai nyan. Soe-soe nyang mampulah berbicara di antara awaknyan. Kan kana hak-hak droe masing-masing hai nyan. Apalagi hak sebagai masyarakat. Ya, kalau meugah bunoe, kalau melakukan. Ya, leubeh pada lughat. Nah, tajak bunoe mantong, ramé bacut. Ka ikirém awaknyan. Hanya untuk tadong-dong mantong ka dikirém awaknyan. Geutanyoe watée ureuëng Aceh beusadar, Allah ka geupeudeuh gobnyan salah. Cukup le ka geupeudeuh lé Allah gobnyan salah. Jadi beusadar geutanyoe ureuëng Aceh jinoe. Bék lé bangai-bangai lé, bék lé peutimang bangai lé nah. Droe Teungku Meutuah, tapi meunan pahami bacut. Tanyoe pun dalam kesalahan. Pakon tabiarkan, pakon tabiarkan nyan. Kan ujian untuk tanyoe sama-sama inoe. Jadi lam hai nyoe nyan bagian di ibadah tanyoe sebenarnya jih. Tolong jeuet pahami bersama tanyoe. Dak jeuet talakukan nyoe perantara lembaga. Nyang sementara nyoe nyang kana di peubuet nyoe ilée. Karena tabicarakan nyoe hana peunutoh lé galak. Nyoe arah aju, toh nyang ka beurani lam hai nyan, pat peujeuet perencanaan, pajan na pertemuan nyan, lacak soe-soe nyang terlibat dalam kelembagaan, wali nanggroe, inong beurantang tajak sekretaris droe, nyang sekretaris lah, kelembagaan ke sekretaris. Walaupun lam kaedah nyoe bermakna saboh kudeta yang dilakukan oleh beliau nyan, hanya dalam urusan nilai. Tapi jih ka ditampung oleh negara, karena di-backup oleh negara. Nah, nyan ka hana melawan ngon birokrasi. Tajak ngon jalur droe deh. Tangadu bak ulama-ulama nyang na lam kelembagaan nyan, tangadu. Walaupun keuwena hanya sebatas lembaga adat, tapi rakyat sudah mengadu pada yang hak. Nyan baru pada trok pada pemimpin yang utama. Jeuet na silakan nan, jeuet tanggapi na masalah. Untuk memudahkan berpikir saat nyoe. Nyan hanya condong kepada tuduhan, condong kepada tidak puasan. Jadi kadang memang tatuduh dasar kebencian. Memang teungoh masa ureueng Aceh, ureueng teungoh yo nah. Nyo, nyo, nyo. Jantong ureueng Aceh hana kong-kong lé, kon lagèe ureueng jameun. Meunyoe ureueng jameun, ureueng tem, ureueng peubuet, ureueng beutôi. Nyang pemikiran jinoe ureueng Aceh kan ka leumoh jantong dum. Ha, jantong hana kong lé nah. Kamoe Teungku Farel ka melakukan, ya, dan ka meupubuet. Paih lôn jantong udeb, tamong Polda, tamong Kodam, tamong Latsu. Jinoe ureueng Aceh hana tau beudôh lé. Ban lagèe nyan, ban kana hai lagèe nyan. Tapi kan, ban meunyoe tanyoe ramé-ramé, apabila ulama ka berkumpul dengan mahasiswa nyang na di Aceh, insya Allah akan geutem meurumpok meunan meunurot lôn. Alhamdulillah. Meunyoe secara pribadi tajak dan seurang lagèe nyan kan tanyoe na huköm, lagèe nyan kan na lagèe droeneuh peugah bunoe. Karena tameurumpok ngon nyan, payah tameurumpok ngon ajudan lé, tameurumpok ngon jih lé, tameurumpok ngon jih, sehingga sabe watèe tajak hana ureueng rumoh. Tapi ci neupeugah saboh perjanjian untuk pertemuan yang khusus meuseujid. Daripada ureueng droe neupeugah rapat nyan, baru nanti neusampaikan kepada rakyat. Meunyoe lagèe nyan, baru jroh peue hasil daripada penyampaian nyan, baru neusampaikan kepada rakyat. Oh, Teungku Farel, han geutem nyan. Cara droeneuh peugah hana han geutem. Jadi, Adun. Berarti memang han geutem. Jadi, Adun, nyan salah berarti. Jadi, pendapat droeneuh kurim. Nyan dasar ulama nyoe bersikeras nanti. Aceh nyoe ureueng Aceh cit. Aceh cit. Tapi hana kesempatan. Tanyoe nyang sorong awaknyan tu kan, sebagai satu untuk tajak sebagai umat. Contoh, watèe tajak sebagai umat, hana mungkin sidroe ulama akan menolaknya dengan alasan apapun. Ha, sabab dalam bingkai saat nyoe, hana tapok birokrasi. Betul. Hana tajak ngon birokrasi lé. Nyan hana dawa Teungku hamba laén. Inti jih bagi lôn, meunyoe lagèe Teungku Farel peugah, meunyoe han geutem lagèe nyan Teungku Farel peugah saat nyoe, cara jih solusi nyang gèt han geutem nyoe, berarti gobnyan salah. Cok pasoe tek-tek, pasoe lam uni, bri keumpun yè ju keudeh. Peue keubah peunyakét lam nanggroe Aceh. Seubeuna jih kan, tanyoe ka lheueh geujaweueb lé Teungku MD Aceh bahwa akan na saboh geurakan ikeue akan cara atau solusi untuk Aceh nyang leubeh gèt keu depan. Arti jih, nyan hana peureulèe lé tameudawa, tinggai tapreh sagai, untuk rujukan jih tatanyong bak awaknyan. Tinggai tapeugah haba laén mantong, ka man hana putôh-putôh haba Malik Mahmud nyan. Nyan baru jroh, Wan. Berarti meunyoe tapeugah secara brutal lagèe nyoe, anarkis lagèe nyoe, nyang diseurang nanti Bang Akmal lagèe haba bunoe. Jadi Bang Akmal geujogi kai seurang gobnyan lé ureueng. Jadi meunyoe memang pemikiran tanyoe sebagai rakyat Aceh nyang jernih, nyang eksklusif tapeugah, harus tapeubuet lagèe tanyoe janjikan bunoe secara brutal tajak lé secara masyarakat. Habéh jih memang han geutem secara baru tanyoe, nyang penting bèk anarkis dalam perbuatan apapun. Beutôi, nyang keu nyan nyang beutôi jih. Tanyoe kan bansa meuadab, bansa nyang meuileumèe teuleubeh turun donya kan. Jadi, tanyoe buet teupun bahasa tutur kata juga harus sesuai dengan nyang nama jih bangsa teuleubeh. Ya, ka bit sigoe dua lhèe goe meujih hana cit perubahan, ya. Lagèe apa nyan, lagèe teuma mati, mati, pasoe lam guni, balot, mè u banda, peuduek ju sineuk. Peue nyang karu-karu. Ya, beutôi, beutôi. Nyang peugah ayah Imam Rumoh nyan ureueng Aceh, soe nyang peugah tanyoe? Ilôn jijak cit darah gobnyan. Jeuet abi bukti keu memang darah Aceh gobnyan. Memang Cina Singapura. Memang beutôi lagèe droeneuh peugah bak teuntra Limor, ya, dak tanyoe pih inoe pih lam nanggroe pih na cit. Ilôn jijak cit darah jeuet. Meunyoe gobnyan darah Aceh. Beutôi lagèe droeneuh peugah. Tapi kan nyang taseurang secara pribadi lagèe nyan, nyang keunong seurang droeneuh treuk bugop. Sekarang apa watèe lakèe bukti hana droeneuh peugah treuk. Bukti Aceh darah, darah nyoe darah Aceh kan nyan. Nyoe kan meunyoe darah Aceh, ilôn siap lôn teurimong lôn woe alam baka. Kiban ureueng droeneuh. Adak tanyoe pih tatem cit meunan. Cuman kan nyang keunong seurang eunteuk gob hasil pembicaraan tanyoe meunan. Ka geutreun gob. Leubeh gèt tanyoe peugah haba meusti sesuai dengan real dan bukti nyang barô. Tapike nyang jroh untuk Aceh nyang ukeue. Bèk peugah-peugah meunan. Digoe pih na hak jih. Bèk lupa-lupa tu. Betul. Ini weh bak kebangsaan. Ada juga. Nyoe ban tapeugah gurèe, lupa-lupa su nah. Bèk lupa-lupa su, teuntra Rimong Aulia. Lupa-lupa su. Nah, takritik ureueng jih bèk pribadi lah. Jadi kupeugah eunteuk kan nyang keunong seurang ureueng laén na Pak Kabinet. Eunteuk nyang tanyoe tapeugah, takritik inoe segala macam urusan peue-peue nyang galak tateubiet. Eunteuk nyang keunong ureueng laén sayang. Meunan meunurot lôn. Nyoe kan, lakèe meu'ah lôn seutu jahan lôn ék lé maka geuyue ék lôn ék cit. Peugah nyoe mantong, nyang tateupeue mantong. Lôn peungkritik Teungku Malik Mahmud jinoe siat. Tapi kon beurarti peugah jumpa galak pada nyoe meunan. Nyang pertama, gobnyan memang di Singapura dan warga Singapura, tapi yah geuh asli Aceh. Haji yah kon Cina. Kiban peugah Cina? Kiban maksud droeneuh Cina, Teungku Rimong Aulia? Nan soe nan ayah Teungku Malik Mahmud? Assalamualaikum, adu-adu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullah. Soe nan ayah Malik Mahmud? Peugah lawak nyan ka tuwoe, ka tuwoe lôn. Nah, apa ni tuwoe na? Berarti droen han bertanggung jawab. Lôn jawab baju. Kai dah nyoe kena silap tuwoe ada manusia nyoe. Ah, nan geuh Mahmud, digelar dengan Haji Mahmud karena Bèk lanjutkan di, dan ada bahas yang lain. Hi, Cina, memang Cina Singapura. Jinoe meunoe mantong, ilôn ka geupeugah empat na gurèe. Ilôn lah hargai gurèe ilèe kan. Empat na gurèe, na gurèe watèe, jadi meunoe. Nyoe kan sama-sama takritik. Tapeugah peue laén mantong. Takritik secara kiban keuneuk peugah dah. Makna bijak nyang lôn maksud nyoe kon deungon sopan santun that-that kon. Tapi, arti jih ketika bunoe na neukalon kan, ilôn lôn teujeuet tanyong, atau teuntang teuh statement lôn nyang meuhujat. Ketika lôn kritik Walid, teuntang teuh nyang salah lôn peugah. Meunoe mantong, lé bukti awak droeneuh keu gobnyan na cit darah, lé nyoe darah Aceh gobnyan, nyang meunan mantong. Jadi, empat na gurèe, nyan nyang ka teubukti, nyoe peureulèe bukti jeulaih fakta nah. Ya, nyoe darah Aceh bukon gobnyan, nyang meunan mantong bagi lôn. Jadi, lôn hana lebat nyoe kritik, nyoe kritik jih. Jadi, nyang empat na gurèe, tadeungoe haba gurèe lé nyang ka watèe empat, peue nyang geupeugah gobnyan tateurimong. Nyan, jadi lôn hargai gurèe Teungku hamba laén, nyang keuh jadi pendapat dari gobnyan lôn teurimong. Jadi tinggai geupeugah lé gobnyan mantong. Ha, jadi lôn hana lé dawa-dawa sabab jinoe na. Hana, hana, itu nyoe hana dawa, hana dawa. Cuma lôn kan meunoe maksud lôn, lôn keupingin na rum-rum lagèe nyoe, kritik ju seutajam-tajam jih ju. Cara kritik masing-masing, bèk na ikot cara lôn, ilôn cara droe lôn. Kalimat lôn, lôn susun deungon cara droe lôn, kan ureueng droe deungon cara droe, ureueng laén deungon cara ureueng laén. Cuma maksud lôn, supaya nak meuyum kritik nyan, nyan kritik nyang tapeuasoe nyan beumeuasoe beutôi-beutôi. Sehingga watèe iseurang teubalek, beu-ék tabalah balek lom. Ya, lôn bunoe kan geubantah cit lé Nyak Raja kan. Geubantah lé Teungku Rahmat. Tapi setelah lôn pertanyakan balek kan bantahan nyan tabeue mandum. Karena ka beutôi nyang lôn peugah, lôn peutanggung jaweueb, meunan maksud jih. Jadi, meuseu lagée contoh, Malik Mahmud nan droe Malik sagai. Ya. Jadi, Mahmud nyan nan ayah. Aneuk Malik Mahmud peuet droe po. Ya. Dan Malik Mahmud pih jeuet keu Perdana Menteri nyan kon ka treb that-that kon. Ka rara perdamaian geuteumé duek keu Perdana Menteri. Tapi nyan leubeh sahih jih eunteuk, lôn eu nyang leubeh ahli keunaran meunyoe di Aceh nyoe ramé. Cuma salah sidroe nyang na bak TikTok nyoe Teungku Haikal Afifa. Nyan beliau lôn eu secara khusus geupelajari biografi tokoh-tokoh Aceh. Meunoe, Teungku Saiful, nyang peureuleuh nanggroe Aceh gobnyan lé damé. Nyang limong droe ureuëng nyang peureuleuh nanggroe Aceh, na roh gobnyan nyang keusa phon gobnyan iduek. Nyang meunan bagi lôn. Jadi, boleh, boleh, boleh. Nyan mungkin lam konteks nyan boleh, kan? Hana masalah. Lam konteks nyan, ya, tanyoe kecewa teuh. Meunyoe lôn mungkin lôn ungkapan kekecewaan lôn beda. Teuh, miseu contoh. Pakon Papua nyang kualitas pendidikan éncoh, awaknyan trok bak PJ awak droe Papua hanjeuet gob. Tertuang dalam undang-undang jih. Hanjeuet gob. Tiba-tiba geutanyoe Aceh nyang na MoU, ka jeuet awak Jawa ya. Oh, Teungku Saiful, bék lé neupeugah lé Marmun aneuk Dajjal nyan, sidroe nyan bék neupeugah lé, lôn paleng benci jih sidroe ureuëng nah. Neupeugah keu nyata-nyata ju. Ban neupeugah peue laén. Ya, lôn aneuk Dajjal nyang bagi lôn. Dosa, dosa, dosa lôn ngon Allah. Nyang meunan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi meunoe bacut teuntara Aceh keu nyang meutuwah nyang dirahmati Allah. Memang ka tapahami kiban maksud droeneuh ka tatu'oh. Cuma nyang peureulée lôn tuan sampaikan inoe, bék deungon geutanyoe kritik lagée meunoe, kadang-kadang takritik geutanyoe eunteuk walaupun nyan kadang ék neupeubukti. Namun, bék deungon sabab geutanyoe takritik, jadi efek ho laén, seolah-olah berarti jih nyoe ka sibuk si pulen, gara-gara ijok gift, gara-gara nyoe, gara-gara jih. Karena uroe nyoe ureuëng untuk dipelintir macam. Jadi, takritik beutôi lagée droeneuh peugah, lôn pih cukup icah. Mungkin lagée Bang Saiful Anwar geutanyoe cit lôn paleng kritis cit. Tapi uroe nyoe teujaga tanyoe supaya geutanyoe bék jeuet keu fitnah ataupun keu ghibah. Beutôi-beutôi memang ka beurigén teuh. Namun, tacobalah cari alternatif nyang beutôi-beutôi rasional, teujure dan de facto cara tajak buet. Karena pakon, ka lheueh tacoba macam-macam cara. Lôn leubeh barô nasi kadang. Namun uroe nyoe kiban, bék sampai meudaleh ho laén, meuefek ho laén. Ya, meunan. Oke, terima kasih meunan, teuntara yang dirahmati Allah. Terima kasih Teungku Kabinet, lôn Aliwara Syah Uyub. Beuh, terima kasih. Assalamualaikum. Alhamdulillah, ya. Nyoe tanyoe mandum ureuëng hanjeuet tapahami saat ini. Bacut neubi informasi dan hasil pertemuan na sarua di akademisi, bahkan di para-para ulama. Mungkin kabinet ka geuteupeue kiban lôn, kusampaikan bacut. Peue nyang tasampaikan nyoe, saat nyoe, nyang hak dalam kritik nyoe, 20% sagai. 80% nyang tawoe bak ajakan. Nyoe kiban cara tamé. Ajakan nyoe tawoe lam kritik. Kritik nyoe tamé lam ajakan. Hingga meusaboh bab nyan. Karena opini di luwa lam bumi publik saat nyoe, meupreh-preh mandum tanyoe. Pajan na pergerakan nyan, pat masoe nyan, dipertanyakan mandum. Hingga tertuduh saat nyoe Akmal memang. Nyan akibat ucapan daripada beliau, Tuan Anan Teungku Syeki, selalu utamakan Akmal, dan bahaya bagi gobnyan, nyang hak nyan lain-lain. Nyoe ka dimita cara untuk pencegahan segala macam bentuk. Tapi dalam opini dalam publik, mereka nyan sangat butuh saat nyoe. Akibat cara dia tagiring opini nyan, hingga masyarakat menyatu. Bék tapeunah hujah lé sementara saat nyoe, karena masyarakat menyaksikan tiep uroe Tuhan dibicarakan nyoe. Tiep uroe Tuhan. Tapi tanyoe hase taperdebatkan nyang hana peureulée lé. Nyoe masyarakat deungon mupreh mandum, nyoe toe-toe that menyatu mandum. Sampai benda lalu hanya hampir saat nyoe dari Singkil sampai di Kuta Mieng, nyan ka ukuran 38% ka penyatuan nyan ka na. Saba that. Kaum akademisi pih susah that jika awaknyan. Dai, walaupun dalam megah kon ureuëng Aceh, kon ureuëng Aceh malahan, tapi cukup peunoh-peunoh mendukung. Awak Palembang di Lenggalan, na awak Pekanbaru, tapi peunoh dia mendukung untuk tanyoe. Tapi tanyoe lam hai nyoe, polemik nyoe hana tergunakan. Untuk ramé lam opini masyarakat nyoe, untuk utama baru jadi giring opini nyan. Meutaklukan lé hati-hati ureuëng Aceh. Beda beutahan nilai deh. Mentang-mentang benci, mentang-mentang dendam. Meutabah that nyan, nyan na watée jih. Saat masyarakat ka tupéh, ka tupéh jantong até jih. Ka bergerak jih keudroe, hana payah tapeupah inan. Nyan hana ié beusepeng payah peupah jak nyan. Hana mampu tanyoe saat nyoe. Dak lôn dak saboh pun hana mampu. Dengan jutaan ureuëng lôn gerakkan. Tapi biarkan saat nyoe. Dalam publik lagée nyoe. Tersambungkan, tersentuh jiwa mereka. Bék taperdebatkan keluhan droe nyan. Mandum ka meuluh tanyoe hana payah taperdebatkan ni. Kalian peugah meunoe, 33 geu nyan trok gara-gara nyan. Lôn peugah hanya pada boh kelompok sagai. Hana trok lom payah lalu. Leuntang pa, jipeugah leuntang. Payah lôb lom. Maka dalam tapeugah nyoe ka dilakukan. Kon hana peubuet kamoe, hana peureulée peugah pih. Meukeram pun juga dong. Ujong jih teudah jih kiban. Deudeuek aneuk aneuk dia, ya. Ka lôb lam nyan. Maka pahamilah sedikit bahasa-bahasa birokrasi nyoe untuk jadi mulod. Birokrasi Indonesia memang musoh geutanyoe, tapi geutanyoe hana pat hindari saat nyoe ilée. Berpikirlah nyang bijak, nyang jernih. Hingga terarah tanyoe. Dan Allah pun geubantu tanyoe. Karena ka bijak até tanyoe. Hana pernah hujat inan. Hana pernah hujah inan. Biarkan opini masyarakat nyoe meuka mengalir. Tagiring mantong. Tugaih tanyoe saat nyoe. Karena mandum karangan, mandum nonton nyoe saat nyoe mamah peugah. Nyang na HP mandum nonton. Nyang hana TikTok mandum download TikTok. Keupeue bak bahagian? Sisi nyang menyentuh ka na. Sisi penggiring mantong nyang hana lom. Cuma tertuduh mantong sadak, bak sidroe ureuëng, dua droe ureuëng, lagée kabinet, lagée Akmal. Hanya tertuduh mantong. Di kalangan masyarakat nyang preh-preh. Beunalah bahasa beutôi di masyarakat. Macam kalangan dari ulama nyoe. Tapi dia mandum masing-masing punya rintihan droe, punya keluhan droe. Neupaham nyan bacut. Saat nyoe 80% lah. Tajok ketenangan pada nyali-nyali nyang na di Aceh nyoe. Hingga mampu dia berbuat sendiri tanpa dia upahkan. Nyan harus leupahami. Beda bantuk kebencian nyoe, bantuk dendam ni. Hana ureuëng Aceh hana dendam. Kamoe ka brat ham rasa bab nyan ka. Geubri Allah hobi mampu lé theun. Ya, makanya, cuba berpikir lam hanyoe bijak ilée. Tanyoe lari pada bab nyoe hana mungkin. Kalau bukan dasar meunoe, ini dasar daripada ka memang ka meunarah gapah pada kebencian tanyoe. Tapi neutreun siat ilée. Masyarakat ipreh arahan tanyoe. Ipreh daripada bingkai pengetahuan jih. Email lam publik, email lam rapat pribadi droe, email lam kedai kopi droe, dibicarakan nyan. Mantong teuma nyan, kiban cara teuma nyoe. Keureuja teuma nyoe, kiban aneuk lôn, kiban aneuk droeneuh. Ah, meunan, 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 meunan. Nyoe lagée leubeh-leubeh kan hai dateueng nyoe. Nyan ka dibicarakan. Mereka butuh panutan untuk dicontoh. Maka bèk neujok contoh lé. Bubar opini masyarakat saat nyan. Nyoe tapreh nyoe. Tinggai teugiring tang opini saat nyoe ka butuh keunan lé. Berarti butuh kesabaran dan ekstra sabar tanyoe. Buet teutap mubuet, peugah teutap peugah laju. Tapi lam konteks jih bagaimana? Hana fitnah, hana hujah inan, hana galak-galak pruet tanyoe, hana galak-galak dendam até tanyoe. Dum na masyarakat menyaksikan dari Singkil sampai trok u Uteumeng. Dan leubeh Allah mandum. Bubena rakan lôn kawan lôn, lôn ajak mandum lôn. Nyan mandum, lôn yue buka mandum nyan. Mari deungoe. Dan alhamdulillah deungoe. Manut mereka nyan deungoe. Kami tanyoe ajarkan bak publik lagèe nyoe dengan kasar bahasa. Kiban cara ipatéh. Keu masing-masing punya keluarga, punya ketakutan cit. Hana ilôn kecuali hana ketakutan. Mandum na ketakutan tanyoe. Pahamilah diri nyang bacut. Masyarakat kan lagèe nyan cit. Ya, maka pahamilah saat nyoe. Tanyoe tajak sebagai umat. Bukan dasar daripada masyarakat ilèe. Tajak sebagai umat. Nyoe kan tajak sebagai umat, hana tateumeusé ulama. Nyang na duek di lembaga nyan untuk geudeungoe pada umat. Hingga ulama tersentuh, hingga penyampaian trok bak wali. Ya. Lagi nyang teungoh cara bubuet lam hal nyoe untuk memudahkan jalan tanyoe. Jika ada leupah si wali, wali, wali ong. Tapi tak ikut na jalan untuk pahami bab nyan. Muho wali ong, hana fungsi. Nyan hana mungken jifungsikan droe jih. Karena jih dilantik oleh negara. Karena nyang kudeta nyang dicok oleh negara. Nyang dibantu oleh negara. Tanyoe na ulama sebagai kelembagaannya. Kamoe urat nan, tanyoe tamong sebagai umat. Bèk neubuka opini lam masyarakat nyang brok-brok lé. Awak droe beungèh mantong, beungèh udép jeuet dari kupi meungoh-meungoh, ngon proh-proh lé duek. Hana peugah lé. Bèk lé lagèe nyan, nam, nam, nam. Awak nyan bicarakan tapi cit, tapi dicekal, ipreh rongga cit tamong bahasa-bahasa nyan. Ipreh nyang soe bangkit tanyoe, nyang bangkit tanyoe, selalu berkoar-koar lagèe kabinet, selalu peugah, hana masalah. Mereka bahagia dan tenang maknanya. Pikir bijéh jauh ka tenang dengan kenyamanan udép di sana. Peue nyang peusah malom. Gaji puluhan juta ya proh-proh nyan. Tapi jiwa nyoe bangkit, hana urusan ngon gaji jih, hana urusan ngon harta dan inong-inong jih. Jiwa nyoe urusan jiwa nyoe urusan Allah. Tapi jiwa akan kebangkitan, akan bangkit dia nya. Hana urusan dia pengkhianat, hana urusan. Karena haknya hak Allah. Contoh, Amru bin As bagaimana? Ibi lé Islam, tamong lé Islam. Watèe Allah lam hal nyoe izinkan dia nya. Kiban kah? Jeuet that masa-masa lagèe nyan, maka mudahkan até droe bèk na dendam ilèe. Bèk neupasoe bangké lam até ilèe. Aceh deungon meupreh-preh that nyoe. Mandum meupreh-preh. Mandum nyoe asyik bergejolak pikiran ngon dendam. Bergejolak antara naluri ngon kebencian. Kiban peusaboh lé. Masyarakat ngon preh-preh mandum. Ih, tanyoe lalom dah. Maka ajarkan opini masyarakat. Nilai nyang jroh, mudah dimengerti dan trok oleh para paham tanyoe. Jangan bèk sungkan nan. Lakukan juga kabinet. Peugah lagèe na nyang berkenan dengan hati manusia nyang na di Aceh sangat, sangat teraniaya ka. Maka mudahkan mereka nyang sambut. Trok pada jiwa mereka nya. Untuk pada bab nyang ka selesai, baru jeuet tasimpolkan. Nyoe inoe neubuka, inoe neupancu. Kada neubuka 33 geuh pada lôn. Hah? Ya, usahakan na ilmu sendiri peugah haba. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Betul, betul. Jroh that gurèe nyang neupeugah, sampaikan lah. Nyang ka beutôi ka marah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. Host, gurèe laén-laén, lôn lakèe idin lôn, ya. Gurèe nyoe lôn mohon bèk ilèe Teungku Teuntara siat mantong. Lôn payah lam manoe-manoe ulèe lôn gurèe tu, lôn nak seumayang suboh, ha. Kan, 5 minèt mantong jeuet. Jeuet, jeuet, 5 minèt jeuet. Lam manoe-manoe lah. Jroh lôn, muphom cit. Adi, PO, peukara nyan, Teungku Teuntara, memang ka beutôi lagèe Teungku hamba laén peugah tanyoe, beutôi. Adi lôn uroe nyoe na di Aceh Rayeuk dan seuring droeneuh pih bak droeneuh lôn peugah. Oh, kadang meuneuk tupue kiban, tapeubuet, kiban, kualitas, lembaga nyan. Meunyoe taneuk peugah keu kualitas uroe nyoe lembaga nyan lagèe lembaga maté, jeuet tajak 24 jeuem teutap teutôp sabe. Na geubeuntuk tuha peuet, tuha lapan, ataupun, kabinet-kabinet laén, teutapi, hana lôn kalon nyang aktif lagèe lembaga laén na teubiet-teubiet tamong ureueng. Nyang seubeuna jih, geuhnyan sibagoe wali, geulantoe kareuna hana lé raja, geuhnyan lah peumangku nyang seubeuna jih. Jadi meunyoe seandai jih, ka beurlaku nyoe uroe nyoe geutanyoe takalon, ata nyang ka lheueh, berjalan hana lôn peugah nol besar meunyoe lôn nilai. Hana aktif di dalam lembaga nyan. Maka uroe nyoe, lagèe Teungku hamba laén, peugah na nyoe, nyan ka nyoe kiban cara untuk geutanyoe giring, ilôn ka lheueh lôn duek ngon prof, hana jeuet lôn peugah inoe dan mahasiswa hana jeuet lôn peugah inoe karena untuk menjaga keselamatan dan jih. Jadi dan, di pihak ulama pih, na lôn duek dan, pihak ulama Tuha Peuet di dalam lembaga nyan cit gurée lôn tuan. Mangat that meunyoe teukeudi taneuk pertanyakan, jadi tetapi han mungken lôn tanyong lôn sidroe, karena meunyoe seandai jih keupeuntengan ureuëng ramé, maka setidak jih meuéh tingkat dua lhée droe teutajak ureuëng-ureuëng nyang berkepentingan, nyang cocok peugah haba di dalam, nyang jeuet peugah haba untuk tameuduek ngon ulama lam lembaga nyan. Jadi, meunyoe lôn pike, untuk tagiring, uroe nyoe bék lé tameujroh-jroh kon ngon gobnyan, tetapi ngon sabe keudroe-droe teuh bék salah paham masyarakat-masyarakat ubeut nyoe. Lagée lôn tuan miseue nyang ka tatuoh dan ka lheueh takaji, oke, muphom lagée droeneuh peugah. Dan kon siuroe dua uroe pih lôn meukalam ngon droeneuh, gurée. Lôn mohon, nyoe lôn mohon bak droeneuh, Teuntra Rimueng Aulia, meunyoe keu seuuem teuh cit ka seuuem teuh, tetapi neupeureudam bacut. Nyoe lôn mohon bak droeneuh deungon jaroe 10 di ateueh ulée, buet nyoe beujeuet tapeubuet, bék na hal-hal nyang hana tainginkan. Nyan mantong bak lôn. Bék tagiring nyang hana jroh. Keu meunan sagai gurée. Lôn pulang kalam, pat na cit teungku, saboh komando dan gurée nyang laén-laén. Jroh, nyoe ka jeuet na lakée idin dan ilôn pih kadang inoe lakée idin kan? Ya. Jroh, jroh, jroh. Ilôn pih lakée idin nyoe. Apa kata droe keu? Saboh komando. Dalam mana-mana boleh. Peugah utang lah, Allah lah. Selamat, dak jeuet beuseuhat sabe, doa dari lôn keu droeneuh. Göt, jroh, nyang meunan teungku. Gurée. Assalamualaikum rakan-rakan, lakée idin mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keu meunan hai gurée, dak jeuet tapeugah haba nyoe bék emosi ureuëng laén lam koma lah. Enteuk nyang ka emosi ureuëng laén sehingga jeuet keu nyang hana tanyoe inginkan. Adak jeuet tameudiskusi beujroh deungon até nyang dingin, insya Allah tamupakat mandum jroh. Mungkin bak Bang Jas Merah na.